bang 202 abangphu abangphi atum pini Congress aparty along kachepa-un. Pini Therepo niphai 13 arni Karbi Anglong District Congress Committee asai Diphu along mass joining program padopon. Labangso amei along BJP, ASDC lapen APHLC asong pen che-osi puthot Congress asong along chepa-un rinti. Bangso mass join program along kadokave pen pangrumpet pen 202 abangphu bangphi atum Congress along chepa-undun. Lasonthotsi bang 202 abangphu bangphi atum amena asong aphan ning kachethe kavedet ajok pensi puthot Congress National Party along vanglo pusi pini Congress aparty along kachepa-undun arat atum pen mei along ning chirinti. Lapen pini kaprek kaprek asong pen kachepa-undun atum kedo aphan ta Congress aparty pen ning aklong pensi dengpon pamelo pusi Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Sum Ronghang ningje. Lapen Diphu pen Dongkamukam town along masapso kapachelar chot ke Karbi Anglong kachingthur asaimo kali pusi Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Sum Ronghang pen mass joining program along ningje. Labangso mass joining program along Roton Ingti, Asuk Teron, Hukleswar Bey lapen Congress asong along kachepa-okdunmi Jona Terang lapen penang an asong along arpu kedo bangphu bangphi lapen ke-ongdung Congress aphan kekroithip arat atum chetongdunsi bangso mass joining program ingsamjin pen mei pajutpon. News report, Karbi Daily News. Pini Karbi Anglong District Congress Committee along sai mass joining program do. Laso mass joining program along BJP pen, APHLC pen, lapen ASDC, lake thom aparty pen ta abhag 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 join do. Kadokave pen bang 202, bang 202 amuluk member atum dak Congress along kepa-un. Lasi alanglitum aphan ilitum dak Congress Party, District, Karbi Anglong District Congress Committee ning aklong pen dengpon iklo. Lapen BJP pen, Nomati homosti pen dak nangjoin dun BJP Mondol Congress Committee Vice President alang Durgeswar Doimari. Alangli chepa-okdunlo Congress along, lapen ke-ongdung ke hong aso isi. Alanglitum ning aklong pensi dak Congress along chepa-okdun. Lasi alanglitum si methang si dak mass joining along 202 amuluk atum dak Congress party chepa-ok. Tong kere ni ne kepatong ke haji ne malu. Si laso angko pen itum alangtum kai mata la meeting ke development klempik ko. Te development ang ke chingto atum itum nangdi kami anjur si BJP. Development klem lo ma klemkle lo ma la ke rat atum Karbi Anglong arat atum si dekho. Diphu a-town lapen Dongkamukam a-town along klem nang chalo de Karbi Anglong plang-et lo ma. Laso reply le nangpitheklo putangte alang dabi jamen. Chipulang lo. Neli ke thekdam long ke achiso lar mo mo ke theklong ta. Ata 2 kilometer biakhar lo. Square kilometer, 2 square kilometer angbong town arlo pen. Lapen angbong ke alanglitum konatlo te komat mena ke klem. Ke thekdam long lepi. Oh, Dongkamukam a-town along achiso klemlo. Lapen Diphu town along achiso klemlo. Lapen ke keklemlo, apot klemlo. Anta keklem amo pen atangka kedam akhorok nang chingbar bepin. Lahai along lo keplang lo. Lahai along lo development lo. Lahai along labang ke rat atum ke theklong akam. Lahai along neli pu nang development klemkle pin. 100 toka pen 20 toka akam klem. Lahai along. Autonomous Council ajakong aphrang ko no makelo. Lapen long. Lapen theklong ma. Karbi Anglong arat atum, nanglitum nelitum kadokave Karbi Anglong arat. Bang atum abang ke nangpu tahai lo mene mene. Theklong pameka mene, nanglang pameka kita. Athema Karbi Anglong angkang ke East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Karbi akhei atum si kechari mati. Klem klem seta Karbi Anglong si keklem. Karbi Anglong arat atum si chiniji. Klemlo ma klemkle ma. Athak athak keklemlo mene mena. Athak athak keklemlo mene mena. Ata practically klemlo ma klemkle ma. Labang si thekdam long nai. Thekdam long nai jongsi practically klem pulo tangte. Theklongledetlo tangte avedetlo. Klemkledetlo. Nelitum solar abang chingvai chenang. Athema nelitum committee isi senglo, committee isi, committee isi. Mate kopilo kopilo. Separate state lo ma, mate separate country lo ma. Labang ke kaningje abang si chinipo. Athe kopi athe abang si pudamlo separate state. APHLC pen kevang nangkok athe ke lalo. Founder General Secretary hisap pen. Kom homoi sitame nelitum party parjapdet pen, chiklo ejon angbong pen nelitum party amahang pathekdet pen ke election, MP election nanglephi. Lasi laso angbong pen keklem kedam angbong ke kadokave isi party hisap pen nelitum MP election contest. Lasi halaso ahut third position nelitum kedo. Chiklo ejon pen angbong pen sitame, lasi keklem penang an rat abang aning kethedun. Bonsitame kaningje ke khei alam, Sixth Schedule alam, longri alam, longpat alam, Karbi virdetpo, khei virdetpo, jutang virdetpo, alam abang ke ahok kaningje, lake nahok le dam kaningje verlo. Sitame ahokpet abang ke khei alam kali, longri alam kali, Sixth Schedule alam kali. Jongsi khei aphan keklem binong pulo tangte, APHLC amahang thekthe ako ke akehai J I Kathar ke 24 plus organization a chief convener lo. Pulo tangte riso ejang atum ahokpet amo kedeng along, chesong pen pini Dispur pupe ba Nilip Nihang pupe angkangpi sitame laso protest ke ahur chodunlo. Hur choduk hang lasi laso ateng pensi pini High Court sitame case pidamlo, Council aphuthak alam. Council aphuthak alam case pidamdet pen sitame ahokpet abang ke akangsai kelong abang ke Council asor aphan kachesong pen ajok pini abang ke 24 plus organization atum case abang nangkhai. Lasi chiklo first abang ke chiklo jonthom ateng pensi puthot aphan laso angbong new electoral abang ke klem nangpo. Already High Court pen order. Laso pen ajoksi angko Council asor abang ke chiklo jonthom abang ke apor kom cheji do, kene chiklo jonthrok an apor abang ke pon nangji pusi chiklo jonthrok an ponlo, lasi laso angbong klemlo, klem pen sitame a committee chesenglo, latum kadokave laso angbong pen ke anke klemkledetlo, lasi tongkoklo. Lasi lahai kadokave abang neli pejirmi melo jok kachinilo, sitame arlo ahokpet abang ke kaita ruling sorkar against si ningjeji. Mane Tuliram Ronghang heno puji, amuka heno puji, amuka ke khei bidrohi puji. Sitame ahokpet abang ke ningje jongjong chot alanglitum. Ahokpet abang ke ruling sorkar pensi lemdem dokok. Kedamtang MLA election sitame lemdem dolo. Hala inut asong alo apo le lemdem do pusitame, hala inut asong apo atum le kachinidunji kali. Lata lemdem dokok, hala ta lemdem dokok. Ta latum angbong ko-an one laso lemdem ma latum angbong kachechini. Lahai alam the-o, lasi laso against ke neli kroikre, ekdom oppose neli halaso ahut ta. MP election ahut sitame ruling sorkar pen tangka nangkerapdunji alam do pu dosi neliphan inghap chingkir plin si Kathar sangho room along si kachingkirlo nelitum. Lasi neli kroikre. Lapen thu abang ke Sam Teron ahem alangli osa hailo UC school aber along daksi chingvai chingsai ke. Laso aphuthak abang ke ilitum endetlo. Endetlo, kroikredetlo. Laso pen aphi abang ke alangliphan neli social media dangoi nangli press meet chipi non normal. Halaso neli ningje rajok penang masi neliphan abangke isi a-group dijing bonai lo, neliphan nangsot ponlo. Nangsot ponlo je mei meeting ahok nangponpet lahei. Lama si neli abangke chokchelo pu masi neli sangkok. Lasi neli ahok pen abangke non pini APHLC pu alam kalilo, ASDC sitame klemlo ha 86 pen. Penang an ajak kejing ke khei kesung alongsi klemlo. Lasi khei akesung pen karjap pen neli ta, neli methang ta chetheklonglo. Lasi non abangke lapu kali. Isi akhei ingthurponji pulo tangte Congress I party hama. Party ta party barimlo, National Party pen angbong an ke lahenlo top most senior lo, lapen leadership an ta mesen mesen a leadership si ke-o, lapen pangripon thek alanglitum. Lasi kadokave pini longri chingthur nangji, khei chingthur nangji. Kadokave riso ejang atum sitame, voreng avarsai jongsi akenangsot pulo tangte, Congress I alongsi klem nangpo pusi neli ning mathalo, lapen neli ning samlo. Lasi kaprek kaprek ajirpo jirpi an sitame Congress along kevangji aphansi neli ahin pen abangke choningri thulo. Lasi neli ahin pen ke ning kangsam alam ba rat alamthe sitame neli ahin pen alamthe ke lahenlo. Congress pini kejoin alamthe lapu. Nelitum kechethekdam along ning chethethedet Karbi Anglong kachari non BJP sorkar rong rup aphan kepaklarpon amen pen wan kechongthui. Laso kamathadam ining ke kedono pen pini ne bikhekoi ke dak headquarter alam si puji. Ilitum ladak langnanglo pulote dak kilometer 1 pen la town pen akhei ruan ke kedam kedam puno adim itum tovar dam meme lang ta ave. Nanglitum media ahin pen name chinilo, non hedong nanglitum chiklo jonni jonthom aphrang arjulong nanglitum media atum la damlo. Ilitum Langkaijan ahavar ana lang ring kipi pen aphan ilitum aphan scam ladak BJP atum keklem. Pini voi pha sitame isi ning duk, ingding duk pini ke Lumbajong arat atum kevangji aning hang do. Voi pha sitame latum aphan ison asonsi keklem. Alangtum aphan kam isi pikrai. Kam kipi kosonlo, Warveli pen latum pini ring puno mate Rongkerset. Rongkerset lahai mukha tame alangtum pilo, order ave pin pen. Lahai atum aphan nang kopilo latum aphan ke, latum abangke pini abangke puda thekthe, puda thekthe ma. Latum abangke non aduk kedo soso kali. Athe latum ke rong, laso ma, Rongkerset. Rongkerset alangtum kikim. Bi chojor chot mane ke longhong chojor chot. Keduk thektik atumsi laso kam kelong. Lasi lahai atum aphan tame Warveli si pini latum order pikrai pensi alangtum aphan anaki ke lasonsi keklem. Lasi Lumbajong aso atum aphan, Lumbajong aso atum aphan ke alangtum pini BJP sorkar lake neli pudam kechokche theknailo lake alanglitum aphan pan kechenek nangnelo pu abangsi. Sitame Congress kedobom ahut neli theklong, Congress ke neli methang dolo. Congress pen neli batai hini ward councillor aman, BDC chairman aman. Sitame halaso ke kelang rong keduk kelak atum aphan tame pahoman ri asonsi neli theklong. Sa pini abangke neli laso abang thekdam longle. Keplang atum plang-ikpiklo, keduk atum aphan ansose alangtum aphan keduk arelo. Kechenek cholo asonsi chimanda. Lasi neli kipudam alam ke lalo. Congress asonthot kangsamjin a-party, ma national party ke ave, BJP along ke khei pacharvo pen kechenglo, angton meme hinono keklem adak do, kether kehap ta do. Lasi ilitum non kamunthi lalo. Kevangjilang arni Lumbajong pu kalilo, Karbi Anglong arat atum jongsi kesung chepajokji pulote, ilitum Congress alongsi chepa-opensi pahai nangpo. Pahailo pulote ilitum monsam ta dopo, development dak dopo, lapen voreng avarsai an tame non kethurmi ove atum ta longpo.